is over. All the flames have turned to dust. Oh, we can finally go home. I've been dreaming of it happening for long. Yes, I've been dreaming of us going back home. We will wonder whatever was ago. We will wonder, when did we lose our souls? For when the lights go out while you sleep, you'll never know what it's like to be free. Igaühe eesmärk põhimõtteliselt, kes tuleb Koreasse, on hakata leidma neid ajuvabasid inglisekeelseid lauseid igalt poolt. Ma arvan, et me oleme ühe leidnud. Esimese. Pariis. Kui ma unistan, siis minu, ma ei tea milles, mis see pekk peaks olema. Ma ei tea, kas ta üritas mõelda back ja mis asja, siis minu mingi pekk ja võib-olla see on nagu, et see kutsub mind. Siis minu pekk, mingi pekk ja siis helistan. Kutsub. Kutsub.
ma võiksin Pariisi lennata. aga järsku on Paris hoopis väikse tähega ka. jah, järsku on Pariis väikse tähega. ja siis me mõtlesime, et mis seal võiks kirjas olla. aga ma arvan, et see võib sama asi olla. ehk siis teoreetiliselt meil pole vist mõtet isegi mitte üritada. täitsa lõpp, meil on nagu lihtsalt nii pikk päev selja taga, kui me üks hetk läksime lennukile. Reisisime, tulime siia, magasime paar tundi ja siis me magasime ja siis nüüd me käisime linnas. Myeongdongis jah. Myeongdong on selline põhiline shoppamise koht ja me ei läinud sinna. seal on nii kallis. ja nagu me tegelikult, mina tahtsin minna lihtsalt nagu üle vaadata see koht, sest et see on lihtsalt nagu mingi särab ja mingi kõik poed on seal nagu mingi kiire elu ühesõnaga. aga ikkagi me lõpetasime niimoodi, et me ostsime sealt paar asja. sest et mul oli vaja kiiremas korras jumestuskreemi, mul on jumestuskreem nii otsas, ma ostsin endale jumestuskreemi. ja mul oli ka kiiremas korras vaja endale midagi, millega nägu pesta, sest et seesama asi, millega ma olen kogu aeg nägu pesnud, ongi ka siit Koreast. ja see on mul väga otsas, nii et nüüd ma ostsin uue mingi aloe vera. Yes. ja Korea puhul on lihtsalt nagu heavenly see, et noh, seda oli muidugi teada, aga nagu omal käel seda nagu niimoodi tunda, et saab tasuta mingeid asju kogu aeg, nagu mingi maske, nagu me saime nagu mingi juuksemaski ja noh, täna saab kohe kasutada seda. ja mingi näomaski. Need on üldiselt päris kallid muidu, mingi 2,5 eurot või 2 eurot üks mask. aga jah, nad lihtsalt annavad neid nagu tasuta, kui sa ostad. ja siis me käisime söömas appikene, see toit oli nii hea. me võtsime Spiciness'i leveliks, võtsime 2 nagu vürtsikuse leveliks. et me mõtlesime, et nagu arvata oli, et see 2 on... ei ole nii hull, aga... ei no me mõtlesin, ma arvasin tegelikult, et 2, et nagu saad aru, ma arvasin, et need levelid ei ole nagu meie levelid, ma arvasin, et need on kindlasti palju hullemad. aga nagu see 2 oli siiski tõesti nagu veel hullem, kui ma arvasin. ehk siis järgmine kord me võtame ühe. ta oli talutav, aga ta veits häiris. et võttis nagu maitsemeled ikka täiega üle. jah, et järgmine kord me võtame ühe, aga täiega hea oli, nii hea oli lihtsalt. ja siis me saime tasuta magustoiduks jäätist, nagu Korea inimesed, Korea, kõike saab tasuta. ja nii, mis veel? Inimesi on ikka räigelt palju, no arvata oli, et inimesi on, eks ole. aga metroos pikkene lihtsalt. no praegu oligi vist kõige hullem, kui me tagasi tulime või? Siis oli tõesti niimoodi, et no mingisugune veerandikul inimestel pole kuskilt kinni hoida lihtsalt. Sest et lihtsalt pole kuskilt kinni hoida. ja siin on suht palju siuke nagu reaalselt kõik on telefonis, lihtsalt nad kõnnivad, nad on telefonis, nad istuvad metroos, nad on telefonis, nad on kõik kogu aeg telefonis, lihtsalt keegi nagu, kuidas ma ütlen, kõik käivad lihtsalt ninapidi telefonis ringi kogu aeg. Ja siis nad nügivad ja nad nagu, nad on nii omas mullis lihtsalt. ja ma ei tea, minu meelest nagu seda jõllitamist toimus nüüd teise päeva jooksul nagu vähem või. Kuigi tuli mingisugune veider mees Johanna juurde. Teise päeva jooksul lõpetasime. Esimese, ei nagu teise poole päeva jooksul ma mõtlesin. Teise poole päeva jooksul. Ja mingisugune atsussi tuli mu juurde vahtis. Jah, mingi atsussi, mingi vanem mees tuli. Ei, tegelikult oli... Ta ei on nii vana minu meelest. Ta oli nagu mingi 30 pluss midagi. Jah. Jah, lihtsalt nagu tuli lähedale ja vaatas nagu... Lihtsalt seisid passivad. Jah, lihtsalt nagu ma seal olin suht nagu hõivatud sellega, et mis metroo peale minna on. Ja siis ta lihtsalt tuleb, seisab ette ja passib, noh. Lihtsalt niimoodi vaatab sul sinu sisse. Ma ei tea, ma ei oska seda seletada midagi. Kas me oleme nii haruldased või? Nii haruldased, nii erilised vist tõesti. Ja nagu inimesed lihtsalt istuvad, nad teevad, ma ei tea, nad üritavad salaja pilti teha, aga siis neil käib see
hääl ja siis ma olen nagu mingi okei, kas sa nagu arvad, et ma ei saa aru, et sa teed must pilti ja siis ennem kui me läksime vist linna või midagi, siis Johanna ütles mulle ka mingi, kuule see naine lihtsalt su kõrval nagu lihtsalt nagu passiivselt lihtsalt kogu aeg, ta lihtsalt vaatab, ta lihtsalt nagu ma oleks mingid maailma imed reaalselt, nagu ma ei saa aru, mis neil on vaadata nagu, mis neil vaadata on ma ei tea, aga nojah, põhimõtteliselt harjub vist ära sellega, aga ausalt öeldes nagu kuigi ma olen nagu nii kaua siia tahtnud tulla, siis mul oli ikkagi veits hirm, et ma tunnen ennast siin ebamugavalt, kui ma siia tulen ja nii võõras siiski onju. Aga me seisime täna seal kiire tee ääres, kus oli täiega palju kõrgeid maju ja nad lihtsalt särasid seal ja see oli nii ilus. Ja siis me käisime poes ja nagu me saime kõik asjad tehtud ja me suhtlesime korea keeles nendega ja nad nagu, see on nende jaoks loomulik meiega ka korea keeles suhelda, sest ilmselt ma ei tea, ilmselt kõik välismaalased üritavad siin korea keeles suhelda, ma arvan selle pärast. Aga nad siiski nagu, kui aru ei saa, siis nad ikkagi üritavad inglise keeles ka. Ühesõnaga kõik saime tehtud nagu ja mingit pinget ei olnud nagu peal, et mis ma ütlen või kas ma ütlen või sest näiteks kui ma Inglismaale läksin, siis mu inglise keele oskus kadus täielikult ära lihtsalt, aga siin nagu siukest probleemi pole. Mul ei ole nagu siukest probleemi, et ma ei saaks hakkama või midagi. Ma ei tea, kuidagi mugav. Kuidagi jube mugav. Siin on praegu guesthouse'is on täiega palju inimesi. Mul pole õrna aimugi, kes nad kõik on. Ühed tundusid minu meelest kuskilt, kas mitte mingi Malaisiast või Singapurist. Jah, midagi siukest. Ja nüüd me mõtleme, millal me saame minna pessu ja aken on nagu täiesti lahti, aga nagu ei ole siukest tunnet, et aken lahti oleks. Reaalselt, väljas on nii soe, lihtsalt nii soe, me käisime täiesti niimoodi, lihtsalt käisimegi praegu. Jah. Ongi vist kõik, jah. Sai vist räägitud. Okei. Aga lõpetame siis esimese päeva ja näeme homme. Oota, ma filmin praegu. Filmid? Mõtlesime, et me lähme kirmutame kedagi siit külaliste majast. Aga samas siin on väike laps ja kell on 1 öösel, nii et see ei ole vist hea mõte. Määris endale siia sisse. Oota, kui jube ma välja olen. Me mõtlesime, et see on täpselt nagu need Jaapani seksnukud. Nii ilus olen.